إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша Абу ТӀалиб кхелхаш тӀехӀоьттина волуш, элира: «И дуьне варе сатуьйсуш, эхартахь декъазаллах и хьалхаваларе дог дохуш, цхьа дош эшара шена хьоьгара», — аьлла. Ткъа Абу ТӀалиб тӀаьххьара валар метта виллина вара. Дех дӀа шен дахар кху Мухьаммадан цхьа дош хьовха, дерриге дош а, дерриге дахар дӀа а делла, кхуьнан хьалхара хӀара ларвеш, кхуьнан тӀехуьттуш, шен дахар чекхдаьккхина, хӀинца валар метта виллина, валар дуьхьал вирзинчу хенахь цхьа дош эшара шена хьоьгара аьлча, 1000 дош а ам эр ду, хӀун эшара хьуна, аьлла жоп делира Абу ТӀалиб. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ла илаха иллаллахӀ алахь», — аьлла. И дош дара шена хьоьгара оьшург аьлла. ТӀаккха Абу ТӀалиб жоп делира: «И дош-м йиш яц хьуна шен ала далахь. И-м ца олу ша. ХӀинца 1000 дош ма бохура ахь, 1000 хьовха миллионна эр долуш вара. Амма и ла илаха иллаллахӀ боху дош и ца аьлчхьана, и ала ца аьлчхьана». Иштта и веккъа цхьа Абу ТӀалиб хилла ца Ӏара цу кхетамца я цу хьежамца. Кхин дӀа берриге цу Маккин охӀлу а дара иштта. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харц веш, цо бакъдерг ца дуьйцу аьлла хеташ бацара уьш берриге а. Амма и ла илаха иллаллахӀ боху дош, и дара царна деза дерг, цаьрга ала ца луш дерг, уьш дуьхьал берг, уьш тӀе ца богӀуш дерг. Тамашийна дерг тӀаккха хӀунда? ХӀунда аццул хала? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега бохушехь Абу ТӀалиба: «Къематдийнахь Далла хьалха Делаца дийца хӀума хир дара шен хьан хьокъехь. Алахь и цхьа дош, и ла илаха иллаллахӀ аьлча, хӀунда аццул дуьхьал бовлар?» Пайхамар кхечу хьадисехь: «Къулу ла илаха иллаллахӀ туфлихьу». И ла илаха иллаллахӀ алийша, декъала хир дара шу. ХӀунда ца олар? Аццул дуьхьал. Ва хала ду и дош, я маттана деза ду, я ала карах ца долу, я хӀун ду бахьана? Цхьа бахьана билггал ду. Амма хӀун дара и бахьана? Цу ла илаха иллаллахӀ боху дашах дика кхеташ бара уьш. Цуьнан маьӀна, цуьнан чулацам девзаш бара уьш. Цундела и ла илаха иллаллахӀ алар цу тӀе ца богӀура уьш. И ла илаха иллаллахӀ деккъа вай маттахула дагар ма-дарра, деккъа иза дешнаш даций хууш бара уьш. И ла илаха иллаллахӀ иза некъ буй, иза дахар дуй, иза ялсамани чу буьгуш, цига дӀакхочуш некъ буй, амма цу новкъахь тӀаккха дуккха хӀуманаш дуй, ла дезаш, къурд бан безаш, хьаша дезаш, дуьхьал кхета дезаш, шайгара охьадилла дезаш, цхьа боккха мохь буй охьабилла безаш, цу дерригенах кхетара уьш. Тахана вай ца кхеташ долчу цу маьӀнах кхеташ бара уьш кӀоргге шен. Цу дешан кӀоргге маьӀнах кхеташ бара уьш. Цундела и деккъа дош дацара тахана вай меттанаш тӀехула лела ма-дарра. И деккъа маттехула аьлча чекхдолуш, кхидӀа хьайн луург леладеш дош дацара иза иштта, иштта дош дацара иза. Маттехула ла илаха иллаллахӀ олуш, цу ла илаха иллаллахӀо рузбане волу бах соьга олий, рузбане вогӀий, амма цу рузбанера ара ма ваьллехь, и ла илаха иллаллахӀ дицдеш, иштта дош дацара иза. Цунах кхеташ бара уьш, вай тахана ца кхеташ долу. Вай дуккха дешнаш цхьаьна ца кхеташ долчу цу маьӀнах кхеташ бара уьш. Цу ла илаха иллаллахӀо хьоьга рузбане вола ма-баххара, и ла илаха иллаллахӀ дӀадолуш ма дац хьо рузбанера араваьлча а. И ла илаха иллаллахӀ хьо балха тӀе вахча а долуш ма ду. И ла илаха иллаллахӀ хьан чохь доьзалца а лаьтташ ма ду. И ла илаха иллаллахӀ хьан йохкар-эцарца а, хьан ахчана тӀедаьлча лулахочуьнца а, муьлхха а адамаца нислуш йолчу юкъаметтигца а, аса массанхьа ма ду и ла илаха иллаллахӀ. Делахь адам тахана кхеташ дац цу ла илаха иллаллахӀах. И Абу ЖахӀлара, и Абу ТӀалибара кхетта долчу ла илаха иллаллахӀ, цуьнах кхеташ дац тахана адам. Кхеташ ду моьтту, и кхин а галдаьлларг ду. Ша кхеташ дац и адамна хаа мукъана а хаьа хьара, и кхета хьожур дара. Амма адамна муьлххачунна ла илаха иллаллахӀ бохучух кхетий хьо аьлча, и ца кхета, цу ла илаха иллаллахӀ бохург хӀун ду хаьий хьуна аьлча, и ца хаьа олуш цхьа да карор вац вай вайна юкъахь. Цхьа да, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург, стаг, зуда, башхалла яц. Массара а цхьана маттаца эр ду, хаьа шена и ла илаха иллаллахӀ бохург хӀун ду. Амма и хууш верг каро а чӀогӀа хала ву. Цо хӀун боху, хууш верг каро а чӀогӀа хала ву. Моьтту и хаьа, вай дуккха а ма-дийццара, и Ӏарбо маттан терминаш евза. Церан оьрсийн маттахь даьккхина долу дошам чуьра доцца маьӀнаш Ӏамийна. И ду и кхета моьттуш дерг. Ткъа хӀума хааре дилча, хӀума ца хууш верг иза волехь ву. Иза кхето атта а ву. И хӀума хууш воцуш шена хаа моьттуш веллачул а. И хууш воцуш шена хаа моьттург вуй, и кхето чӀогӀа хала ву. Цуьнца цхьана къамел а ца дало. И цхьана хорша а ца вилло. Цуьнца дийцича а, къийсича а эрна хуьлу. И хӀума ца хууш верг амма шена ца хаий хууш лерг таӀӀийна ладоьгӀуш Ӏа. Ткъа тахана вай хьал и хаа а ца хууш, и хаа моьттуш долчу хьолехь ду. Ла илаха иллаллахӀ хьо дийца воллахь, цунах дерг хатта воллахь, массо а ву хьуна и схьа а дуьйцур долуш. Вац, ша дийца а хууш-м, я цунах луург девзаш-м. Амма шен хьежамца, шен коьрта чохь гулделла долчу дешнашца, шен оьрсийн маттахь цунна девзина долу маьӀнашца дийца гӀертар ву-кх. И ду и ла илаха иллаллахӀ моьттуш, и бу цуьнан кхетам аьлла хеташ. ТӀаккха цундела цу тайпа волчуьнга и ла илаха иллаллахӀ дийца а хала ду, и кхето а хала ду цуьнах. ХӀунда аьлча хӀокху ла илаха иллаллахӀо боху хьоьга, хӀокху рузбане вола. Кхетий хьо цунах? Ла илаха иллаллахӀо боху хьоьга рузбане вола аьлча. Ла илаха иллаллахӀ маьӀна массарна а вайна хаа моьттуш ду. ТӀаккха цу маьӀна хьуна хаа моьттуш долу, хӀинццалц хьайна хаа моьттуш долу цу маьӀна юкъахь карийна хьуна рузбане вола бохург? Рузбане вола боху цу ла илаха иллаллахӀо хьоьга. Делахь цу ла илаха иллаллахӀо бохуш долу тамашийна дерг хӀун ду? И рузбане Абу ТӀалиб валлора вайл а дика, вайл а атта вогӀур вара иза. ХӀунда аьлча цу рузбане валлал а даккхий белхаш, пайхамар аьлларг кхочушдеш чекх ма ваьллера иза цу пайхамарна хьалхара. Рузбане ван хала долуш, я ламазан корта тоха дазделла, я пайхамар бохург дан кхочушдалур доцуш, я цу пайхамарна некъахь шена тӀехӀитталур йолу халонаш лалур йоцуш вацара Абу ТӀалиб дуьхьал ваьлла. Цунах дацара цуьнан дуьхьал валар. Цу ла илаха иллаллахӀо деккъа уьш ца бахий, цу тӀехь чекхдолуш даций ла илаха иллаллахӀ, цунах кхеташ вара Абу ТӀалиб. Цундела цара баха а бахара: «أجعل الآلهة إلها واحدا؟» Оцу берриге делашах цхьа дела ве боху ахь тхоьга, бохура цара. И дара и дерриге. Берриге тхан делашах хӀинца цхьа дела а лаций, и цхьаъ бен дела вац бохуш, лела боху ахь тхоьга. И ма тамашийна болх бу ахь буьйцург хӀинца. И ма тамашийна гӀуллакх ду хӀинца ахь деанарг, бохура цара. Массара а, массерий а цунах гуш дерг царна и цхьа хӀума дара. Муха берриге делашаха цхьа дела ве боху ахь? ТӀаккха хьуна моьттур ду, берриге делашах цхьа дела ве боху аьлча, церан дӀахӀиттийна болу тӀулгаш боху. Амма юха и тӀулгаш тӀехь чекхдолуш дацара иза. И ду кхета дезаш дерг. И цхьа тӀулгаш бацара цара буьйцуш болу деле, деккъа цхьа тӀулгаш бацара и деле. Я шолгӀа, и деле аьлча, хӀара сан дела ву бохуш дӀахӀоттийна цхьаъ хила везаш а вац цигахь. Ахь къемат цунах ма олийла, дела ву хӀара сан, амма хьан дела хуьлу иза. Муха хуьлу и хьан дела? Муха дохадо ахь и ла илаха иллаллахӀ, хьайн дегӀан лаамаца а цхьаьна? Хьайн дага чуьра болу лаам буй, цу лаамаца а и ла илаха иллаллахӀ дохадо ахь. Хьайн даг чуьра болу лаамаца а цхьаьна, вуьшта аьлча, цу хьайн даг чуьра болу лаамах дела во ахь. И муха хуьлу? Тамашийна болх. Дела, АллахӀ Дела, цу АллахӀаца цхьаьна накъост веш, Дела лоцу-кх ахь хьайн даг чуьра лаам. «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه». АллахӀа Къуръан чохь боху иза. Хьуна гиний, боху АллахӀа, хьуна гиний шен дегӀан лаамах дела а вина лелаш верг. Шен дегӀан лаамах дела а вина лелаш верг вайний хьуна цу тайпа волу стаг? Ма дукха бу хаьий хьуна уьш. Ма чӀогӀа дукха бу уьш. ДегӀан лаамах. Амма хьуна цкъа а хезар вац, сан дела сан дегӀан лаам бу бохуш стаг цкъа а хезар вац хьуна. Я пайхамар замангахь ца хезна хьуна цу тайпа дерг. Амма АллахӀа бохург цу пайхамар замангахь доссийна долуш цу аятехь вай пайхамаре дуьйцуш, шайн дегӀан лаамах деле бина лелаш болу нах байний хьуна. И дара и ла илаха иллаллахӀ. Цу ла илаха иллаллахӀ кӀел дало дезаш ахь, хьайн олуш долу дош а, меженаш деш дерг а, даг чуьра лаам а цхьаьна. Даг чуьра лаам а цхьаьна. Ахь деккъа дешнаш я хьайн дегӀан меженаш деш дерг лардича чекхдолуш дацара иза. Мелхо а хьан даг чуьра лаам цхьаьна цу ла илаха иллаллахӀ кӀел дало дезаш ахь. Цу ла илаха иллаллахӀ тӀера хьан даг чуьра лаам а цхьаьна, цу ла илаха иллаллахӀ тӀера балахь, хьо хуьлуш тӀаккха АллахӀаца цхьаьна накъост лаьцнарг. Хьан вац цхьаъ хӀара сан дела ву бохуш лелош стаг, я дӀахӀоттийна цхьа хӀума а дац хьан, хӀара сан дела ву бохуш, я коча оьллина лелош, я хьайна лаьцна кхин цхьа масане кхечу кепара дац хьан цхьа а хӀума. Амма хьан дела хуьлу-кх хьан даг чуьра хьан лаам. Хьан даг чуьра лаам. Ла илаха иллаллахӀ хьоьга бохуш дерг цхьаъ ду, хӀара иштта де аьлла. Амма хьан дегӀан лаамо, хьан даг чуьра шайтӀано хьоьхуш болчу лаамо хьоьга кхечу агӀор де боху иза. Муьлхарг доккху ахь хьалха? ХӀо меттигехь хьан гучудолу и ла илаха иллаллахӀ? ХӀо меттигехь хьан тӀехула долу и ла илаха иллаллахӀ? Ду хьоьгахь иза, я ву хьан шолгӀа дела хьан дегӀан лаам? Ву хьан дела цхьа АллахӀ, я цуьнца цхьаьна шолгӀа кхин цхьа дела а ву хьан? И хӀун ву? Хьан даг чуьра лаам, хьан дегӀан лаам. И ла илаха иллаллахӀ дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга дуьйцург. Цу ла илаха иллаллахӀах дика кхеташ бара уьш. Цу ла илаха иллаллахӀо шайга хӀун боху? Цо шайна тӀе хӀун дожадо? Цо шаьш стенна декхарийлa до? Цо шаьш мича хӀумане кхойкху? Муьлха хӀума шайга Ӏаддита цу ла илаха иллаллахӀо боху? Иштта дӀадеха, цуьнан кӀорге болчу чулацамах кхеташ бара уьш. Цундела и ала дош деза дацара царна. И дош-м ахь чул а атта алалур долуш бара уьш, церан маттахь ма дара иза. Цу Ӏарбойн мотт кӀоргенца, цу маттах кхеташ болу, хьо ца кхеташ долчу маьӀнах шаьш кхеташ хиларна, Цу ла илахӀа иллаллахӀо чулоцуш дерг, цо шайна тӀедожош дерг, и ла илахӀа иллаллахӀ аьлча шаьш Ӏаддита дезарг, шайна кхидӀа мигина доцуш дерг, шаьш лело дезар дерг, шаьш шайн дегӀан лаам чу хьаббо дезар, иштта кхидӀа а дерригенаха дика кхетара уьш. Иза деккъа цхьа дешнаш даций уьш. Деккъа цхьа дешнаш даций уьш, кхеташ бара уьш цунах. Алийша и ла илахӀа иллаллахӀ, декъала хир ду шу аьлча, хӀун хала дара и ала? ХӀунда, хӀун дара цунах хала дерг? Уьш хилчахь, и керстанах, и Абу ЖахӀлара, и Абу ТӀалибара хилчахь, ахь къобалвеш волу АллахӀ къобалвеш. Ахь къобалвеш волу АллахӀ къобалвеш бара хьуна уьш. Ахь бохуш долу, ахь деш долу, и АллахӀан деш долу Ӏибадат, и Ӏибадат а дора хьуна цара цу АллахӀан. Хаьий хьуна и Абу ЖахӀлара муха бара? И керстанах, и Абу ТӀалибара, пайхамарца ийман ца диллина болу, пайхамар мелхо а хаддаза, шайн тӀаьххьара са хьалаоза даллалц, цунна дуьхьал леттарш цхьаьна муха бара хаьий хьуна уьш? Цара Далла Ӏибадат муха дора хаьий хьуна? Ахь деш долу хьаж, Ӏумрат а дора хьуна цара Далла. Ахь деш долу сагӀа а лора хьуна цара. Цара хӀун дора хаьий хьуна? Ахь ца деш дерг а цхьаьна. Ахь ца деш дерг а цхьаьна цара муха дора хаьий хьуна? ХӀун дора хаьий хьуна? «ويذكرون الله كثيرا». АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀ хьехавора хьуна цара чӀогӀа дукха, боху АллахӀа. Хаттар ду сан хьоьга, хьо вуй чӀогӀа дукха АллахӀ хьехочарах? ЧӀогӀа дукха АллахӀ хьехавой ахь? АллахӀа цу Абу ЖахӀлера хьокъехь боху, уьш муха нах бу, цара Далла деш хила долу Ӏибадат дуьйцуш, боху АллахӀа. Цара чӀогӀа дукха. Деккъа цара АллахӀ хьехавора аьлла ца дитий, я дукха хьехавора ца боху. ЧӀогӀа дукха АллахӀ хьехавора хьуна цара, боху. Хьо вуй АллахӀ дукха хьехош тӀаккха? ЧӀогӀа дукха АллахӀ хьехочех вуй хьо? КӀеззиг карор ву вайна ву аьлла жоп дала йиш ерг. Ткъа уьш ша, и керстанах, и чӀогӀа дукха АллахӀ хьехош бара хьуна. Цара ламаз дора хьуна. Иштта АллахӀе кхайкха а кхайкхара хьуна цара. Шайн доьхург а АллахӀе доьхуш а хилара хьуна цара. Иштта кхидӀа масане дара цара АллахӀан деш долу Ӏибадаташ. Делахь, хӀара дерриге доллушехь, хӀун дара уьш бусалба динах бохийнарг тӀаккха? Хьан бу баьхнера уьш цу бусалба динах ара? ХӀунда ца хиллера уьш бусалба я бусалба дин чу а? ХӀунда ца баьхкинера уьш тӀаккха? ХӀара дерриге цаьргахь доллушехь, хьаж, Ӏумрат цара деш хилча, ламаз цара деш хилча, сагӀанаш цара дохуш хилча, дуккха Дела цара хьехош хилча, и АллахӀ къобал цара веш хилча, пайхамар бакъ ца вехар вара-кх цара. Кху уммат ФирӀавн ву аьлла, пайхамар ша цӀе яьккхина волу ФирӀавн, кху уммат ФирӀавн волу Абу ЖахӀло а цхьамма вора. Цу Абу ЖахӀлано а цхьанна вора пайхамар къобал. Цу Абу ЖахӀлане цуьнан шен накъосто хаьттинчу хенахь, хӀун аьлла хета хьуна, харц луьйш хета хьуна Мухьаммад аьлча, ца хета, валлахӀи. Харц муха лоь Мухьаммад? Мухьаммад ца вевзаш ду вай. Мухьаммад вайна жималлехь дуьйна вайна юкъахь хьалакхиъна стаг вац. Забаренна а харц дерг дийцина воцуш. Бакъверг аьлла вайна юкъахь цӀе яхана стаг вац Мухьаммад. Цо харц дерг ца дуьйций, шаршела хаьа шена. Ва тӀаккха хӀун ду ахь къуьйсург? ХӀун ду хьуна ца тайнарг? ХӀун ду хьо цу ла илаха иллаллах тӀе ца валорг? АллахӀ хилар къобалдеш ахь хилча, Мухьаммад харц луьйш ваций, и бакъвеш а ахь хилча, хӀунда ла илаха иллаллах аьлла цу дин чу ца вогӀу хьо? Ла илаха иллаллаху чу лоцуш дуккха хӀума долун дела. Ла илаха иллаллах, со бусалба ву ас аьлла, ла илаха иллаллах, со АллахӀах тешаш ву, Дала мукъалахь, пайхамар бакъвеш ву аьлча, дац и чекхдолуш, дац. И ас тӀехь дӀадоьрзуш дац и ислам дин. Ша ислам дин, ша ал-ислам бохург ду, ал-истислам, муьтӀахь хилар. МуьтӀахь хилар, айхьа олучуьнца, дегӀан меженашца, дечуьнца, хьайн даг чуьра ойланца а цхьаьна муьтӀахь хила везаш ву хьо. Вуьшта аьлча, лай ву хьо. Лай бохург хӀун ду хаьий хьуна? Лай ву хьо. Элано бохург кхочушдан бен кхин хӀумма а вац хьо. Хьан эла АллахӀ ву, цо бохург кхочушдан бен кхин цхьа а мах бац хьан. Кхин сов, суна иштта хетий, суна вуьшта хетий, суна изий, важий баха мах бац АллахӀан хьалха цхьана а де, цхьана а адаме. И лай меттиг бу хьуна цу ла илаха иллаллах бохучу дашаца хьуна бовза безаш верг. Хьо лай вуй. АллахӀ бахий чекхдаьлла. Со кхетий, ца кхетий, суна иштта хетий, вуьшта хетий, суна хӀара тамашийна, хьо мила ву? Хьо мила ву хӀума тамашийна хета, ца хета? Хьо мила ву цунах хеттарш дан, хеттарш дан? ХӀара иштта хӀума дуй, важа вуьшта хӀума дуй? Шена луъург дан йиш йолчу АллахӀа дина-кх и, и хӀун а далахь а. Хьайн кӀезиг хьекъалца, хьайн боцчу кхетамаца, хьайн Ӏовдал коьртаца. Хьо ца кхета-кх цунах, цецденах вуьйла хьо. Хьо ца кхетача-м кхин мел хӀуманаш ду кху дуьнен чохь? Мел хӀуманаш ду кху дуьнен чохь, хьан хьекъал тӀекхуьур доцуш? Кху дуьненан арахьа дерш вай дуьйцур дац. ТӀаккха АллахӀ хьокъехь долчух хьо ца кхетарх цец вуьйла хьо. АллахӀ тӀедиллинчух, Цо тӀедожийначух хьо ца кхетча, цец вуьйла хьо цунах. Цец вуьйла хӀун ду цигахь? Хьо стенах ца кхетарх тамаш бо ахь? И кхета гӀерташ мел къахьегна ахь? И довза гӀерташ, цу АллахӀ бохучунна тӀекхиа гӀерташ, цу ла илахӀа иллаллахӀ кӀорге йовза гӀерташ, маса дарсе вахана хьо, маса жайна дешна ахь, масаза Къуръан чекхдаьккхина ахь, муьлха аятан маьӀне хьаьжна хьо, муьлха хьадисаш теллина ахь, хӀун къахьегна ахь? Маса минот яйина ахь, маццул набар суна байина ахь? ХӀун дина ахь? ХӀун дина ахь? Цхьана минотана а, цхьана денна а, цхьана сахьтана а мел хӀума дӀаделла ахь? ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо ца кхетча, цецденах вуьйла хьо. Хьайн тамашийна хетча, цецденах вуьйла хьо. И дара и ла илахӀа иллаллахӀ, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деана долу. И ла илахӀа иллаллахӀ девзаш хиларна, цуьнан кӀоргенах кхеташ хиларна дара церан аса ла илахӀа иллаллахӀ тӀе ца бахкабалар. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ла илахӀа иллаллахӀ дийца вай доьлча-м, вайна дерриге дахар тоьар дац. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш доьссина ду дуьххьара Фатихьат тӀера Нас тӀекхаччалц Къуръан дерриге а. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш ваийтина ву АллахӀа 124 000 пайхамар. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш вина АллахӀа церах 315 элча. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш, и хьеха меттахдаьхна АллахӀа ворхӀалгӀа стигалара тӀера шен хабар дохьуш, Жабраил-малик кху латта тӀе доуьйтуш. Вай пайхамарал хьалха мел хиллачу пайхамаршна тӀе а, цул тӀаьхьа вай пайхамарна тӀе а, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Къуръан чуьра хӀора аят дохьуш, хӀора аят дохьуш, ворхӀалгӀа стигала тӀехулахь волчу Ӏарш тӀера АллахӀа аьлларг ладугӀий, и къамел дохьуш, кху латта тӀе дуссуш и Жабраил-малик дуьйцург дерриге и цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дара. Цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дара дуьйцург дерриге. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ кху латта букъа тӀехь дӀахӀотта даийтина ду АллахӀа и шен шарӀ а. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ кхетадеш, цуьнан чулацам буьйцуш яздина ду миллионашкахь, миллионашкахь долу кху дуьнен чохь жайнаш а. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш бу иштта эзарнашкахь хилла болу Ӏелам нах, баккхий имамаш кху умматехь. И берриге а Ӏелам нах, и имамаш шайн дахарш и цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш даьхьна ду цара кху дуьнен чохь дӀа. И цхьа ла илахӀа иллаллахӀ дуьхьа ду АллахӀа деллачул тӀаьхьа адам юха гӀаттадар а, жоьжахати, ялсамани кхоллар а, тӀай тӀехула хьо вала везар а, цул хьалха дан деза хьесап а, и дерриге а. Оцу цхьана ла илахӀа иллаллахӀ дуьхьа ду АллахӀа хӀара дерриге а кхоьллина Ӏаламаш, стигланаш, латта, малх, бутт, иштта кхидӀа дерриге а. Цундела цу ла илахӀа иллаллахӀах дерг дийцам вайн дахар тоьар дац. ХӀораммо а дийр дерг дича, шен дахар чекхдаллалц дийцар бен. Шен дахар чекхдаллалц ша кхаж луччи дӀакхочур ву ша и ла илахӀа иллаллахӀ дуьйцуш аьлла дӀавахар бен. Цундела ас кепара болчу шен чулацамца долу ла илахӀа иллаллахӀ дар пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цаьрга ала бохург. Царна деана долу ла илаха иллаллахӀ, и ла илаха иллаллахӀ дар цунах кхеташ бара уьш. Цунах дара церан цу тӀе ца бахкар. ХӀунда аьлча уьш дика кхетара, шаьш и ла илаха иллаллахӀ аьлча, шайн балхахь ву со аьлла, рузбан юкъара вала йиш яций. Болх хьалха а баьккхина, хӀунда аьлча аса ла илаха иллаллахӀ ма боху хьоьга, рицкъ луш верг АллахӀ ву, болх бац. Ахьа хӀун боху? АллахӀ ву рицкъ луш, болх а бан ма бай, бан безаш ма бай, бахьанаш леладе ца боху АллахӀ. Мичахь боху иза аьлча, и гайта хууш стаг вац. Мичахь боху АллахӀ иза? Ша бохуш, ша тӀедиллина фарз Ӏад а дитина, хьоьга бахьанаш леладе. Мичахь боху АллахӀ? АллахӀана тӀе аьппаш буьтту иштта. Ткъа иза АллахӀца накъост лацарал а доккха къа ду. АллахӀца ширк дарал а доккха къа ду. АллахӀана тӀе харц дерг дийцар. Цуьнан дин тӀе шена ца хуург дийцар. Мичахь боху АллахӀ? Хьоьга рузба дити, ламаз дити, мажжит йити, хьиджаб дити, болх бе, цу тайпа бахьана леладе, мичахь боху АллахӀ хьоьга иза? Цхьа хьарам дерг лелош хьоьга бахьана леладе, мичахь боху АллахӀ хьоьга иза? Я ахь вуьйцург цхьа кхин АллахӀ ву те? Хьан цхьа хьайн кхин цхьа АллахӀ ву те ахь цӀе тиллина? Цхьа кхин Дела ву те хьан ахь вуьйцуш волу АллахӀ? Мухьаммад шен пайхамар волу АллахӀ-м ца боху и ахь дуьйцург. Цхьана а меттехь а. Дуьххьара дуьйцу чекхдаллалц Къуръан дӀадешча, я цхьана а хьадисехь цо ваийтинчу пайхамара ца боху цу тайпа дерг. Ткъа цунах кхетара и Абу ЖахӀлара, и Абу ТӀалибара, кхетара уьш, ла илаха иллаллахӀ аьлча, цу ла илаха иллаллахӀо шайга хӀун боху? Ла илаха иллаллахӀо боху. Рузбан дийнахь шаьш цу рузбан кхайкхича, «فاسعوا إلى ذكر الله». Сихонца дӀагӀойла шу, хьаьдда дӀагӀойла шу цу рузбанга, боху цу ла илаха иллаллахӀо. ХӀа, тахана лара ца ви со, тахана термин ю сан, хьаэца дезаш кехат ду, паспорт ду, ва тахана тӀе ца водахь, ахь де, аравоккхур ву. Хьан? Делан латта тӀера аравоккхур ву хьо, АллахӀан латта тӀера аравоккхур ву хьо. АллахӀан латта тӀехь дехаш долчу адамо, АллахӀан латта тӀера рицкъ дӀахедар ду хьуна, цу АллахӀа луш долу рицкъий? АллахӀа бохург ахь кхочушдинера аьлла. Латтанаш, стигланаш кхоллале 50 эзар шо хьалха АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чу дӀаяздина долу хьан рицкъ хедар ду, хьо рузбан ца веанера аьлла, я шен хенна ца веанера аьлла. И рицкъ хедар ду, я и кӀезиг лур ду, я 50 эзар шо хьалха стигланаш, латта кхоллале АллахӀа хьуна Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаязбина болу хӀара болх хир бу хӀокху дийне, хӀокху дийне кхаччалц аьлла, АллахӀа хьо цӀарца язбина болу болх, и болх бухур бу, хьо цигара юкъара ваьлла, рузбан веанера аьлла. Хьо ла илаха иллаллахӀах тешаш вац цундела. Хьо тешарг ла илаха иллаллахӀ дац. Хьан матто боху иза, хьан дого цунах тешаш дац, я хьан кхетаман цу ла илаха иллаллахӀо хӀун боху ца хаьа. Хьо хӀинца цунах кхетта а вац. И ла илаха иллаллахӀах кхеташ бара уьш, и ла илаха иллаллахӀ шаьш бахахь, и шаьш алахь, шайн охьадилла дезий тӀаккха кочара жайна а. Кочара жайна, вочух ларван, я дика болх хилийта, я мах хилийта, я аьтто хилийта, я иштта кхидӀа аьлла, кочахь лелош долу жайна, и кочара хьахадо дезий, кхета уьш, и ла илаха иллаллахӀ шаьш алахь. ХӀунда аьлча цу ла илаха иллаллахӀо боху, цу чохь ду иза. Дерриге дика а, вон а карахь дерг цхьа АллахӀ ву, цхьаъ. Цхьаъ АллахӀ ву. Ахь, хаьа суна, АллахӀ а ву, хӀара жайна а ма вай цхьа ша кепара Дела. Вац, АллахӀ ву. Ахь ла илаха иллаллахӀ хӀунда боху? ХӀара бахьана ду, хьан боху хьоьга и бахьана ду? Хьан боху хьоьга и бахьана ду? Мичара даьлла хьуна и бахьана ду? Мича аятера дешна хьан иза? Муьлхачу хьадисехь хезна хьуна? Муьлха пайхамар, муьлха асхьаб лелийна иза? Мичара даьлла хьуна и бахьана ду? Дац и цхьа а бахьана. Иза Дела ву. И Дела ву. Ахь цунах Дела ца олу, ахь жайна олу. Ва ца алара пайхамар замангахь болу керста наха дегӀан лаамах Дела ца алара, амма цара цунах Дела ца оллушехь, аса шайн дегӀан лаамо бохург АллахӀ бохучул а цара хьалха даьккхича, тӀаккха бохура АллахӀа: «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه». Гиний хьуна ткъа, шен дегӀан лаамах Деле бина лелаш болу нах гиний хьуна, цара цкъаллиг цкъа ца бахара, цхьана мушрико, цхьана керстано ца бахара, шен дегӀан лаам сан Дела, сан дегӀан лаам ву, цхьана дас хӀокху латта букъа тӀехь аьлла а дацара цу тайпа дерг. АллахӀа бохура, цара лелочуьнга а хьаьжжина, и цара лелош дерг, иза дегӀан лаам церан тӀаккха Дела ву-кх церан иза. АллахӀа бохура иза. Оцу жайнах ахь коча уьдуш долчу жайнах ахь хӀара сан Дела ву ала дезаш дац. Ахь рузба дитина беш болчу балхах хӀара сан Дела ву ахь ала дезаш дац. Ахь ламаз ца деш беш болчу балхах и болх сан Дела ву ахь ала дезаш дац. Ахь хьиджаб дӀадаьккхина беш болчу балхах и болх сан Дела ву ахь ала дезаш дац. Ахь маж дӀайоккхуш беш болу и болх сан Дела ву ахь багахь ала дезаш дац. Ахь деш дерг шашах и хьан Дела хуьлуш ву. И ахь деш дерг, и хьан Дела хилар ду. И цунах ахь хьайн Дела вар ду. АллахӀаца ахь кхин накъост лацар ду иза. Цунах олуш ду иза. АллахӀаца накъост лацар и ширк. И дара и ла илахӀа иллаллахӀ алийша пайхамар бохург ца олуш уьш дуьхьал бовлар. ХӀан-хӀа. Иза-м аьлча-м деккъа аьлча, маттехула аьлча чекхдолуш дац, иза-м дӀакхехьа дезаш ду. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга лулахошца дика хила а. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга дас-нанас бохучуьнга ладогӀа а. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга воккхачуьнца лараме хила а. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга жимачуьнца къинхетаме хила а. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга доьзал чохь шен хьакъ ларде а. Ла илахӀа иллаллахӀ ву боху соьга хӀорш цу хӀоттийна долу хӀусамнанна, хӀусамден, доьзал ден, нанна, йиша, ваша, лулахо, балха тӀехь, арахь, керста, бусулба, вай йисаре винарг тӀам тӀехь, массо а меттехь, хӀора хӀуманна шен-шен хьакъ ларде, цу ла илахӀа иллаллахӀ ву хӀиттийна шен доза, шен хьакъанаш ду, и хьакъанаш ларде, цу ла илахӀа иллаллахӀ ву боху, и маттехула дӀааьлчахьана долуш дац, маттехула ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, хӀокхахь рузба дина араваьлла, хьайн луъург лелийча тоьаш дац, хӀокхахь рузба дина араваьлла вахана ахьа хьарам болх бича тоьаш дац, хӀокхахь рузба дина араваьлла ахь боьха дерг дийцича тоьаш дац, хӀокхахь рузба дина араваьлла хьо хьайн чу вахана хьайн доьзалца хьо вон хилча тоьаш дац, хӀокхахь велла кхажин чу вахана хьайн юкъа шад хӀоттийна хьайн доьзална хьо чу гӀиртича тоьаш дац, иштта кхидӀа эзарнашкахь хьан дахарехь мел гӀо а хьуна тӀе мел нислуш долчу хӀуманца, ахь мел боккхуш болу когаца, АллахӀа хьуна цу ла илахӀа иллаллахӀаца охьабиллина некъ бу, и ла илахӀа иллаллахӀ некъ бу, иза дош дац декъ, и некъ бу, аса новкъа хьо ваха везаш, цу ла илахӀа иллаллахӀ ву хьуна билгалдаьккхина, хӀора хӀума юучуьнца а, молчуьнца а, доьӀуш долу санаца а, охьахаарца, хьалагӀаттарца, вахарца, варца, дес-денца, йиша-йоьсаца, чохь доьзалца, хӀусамненца, хӀусамдеца, лулахочуьнца, тӀам тӀехь, йисаре винчуьнца, тӀом бечуьнца, керстачуьнца, ахь вуьйш валахь, цу вуьшчуьнца, дуьйш долу хьайбанца а цхьаьна, ахь дуьйш долу хьуна даа хьанал дина, хьуна де а хьанал дина АллахӀ, хьуна де пурба а делла долу АллахӀ, и хьайба ахь дуьйчу хенахь, и котам бен яц ахь юьйчу хенахь, цигахь цхьаьна ла илахӀа иллаллахӀ ду ахь лело дезаш. Цигахь цхьаьна ду ла илахӀа иллаллахӀ ахь лело дезаш, лардой ахь иза? ХӀун ду хаьий хьуна цигахь цхьаьна ахь ларво дезаш долу ла илахӀа иллаллахӀ? И ла илахӀа иллаллахӀ ву боху хьоьга, и ахь юьйш йолчу хӀуманна, ахь юьйчу хенахь урс дикка ира делахь, и урс цуьнан бӀаьрга ма гайталахь, и юьйчу хенахь и санна йолу кхин йолчунна ма гайталахь иза, цуьнан цӀий, цуьнан кхин йолу хӀума ма гайталахь иза, къизалла ма елахь цуьнан, урс хьакхар сиха делахь, цуьнан са даккхар сиха делахь, иштта кхидӀа а, деха кхидӀа а. Вуй хьо цу ла илахӀа иллаллахӀаца вехаш тӀаккха? Я кӀирнах цкъа олу ахь ла илахӀа иллаллахӀ рузбане вогӀу. Я дийнахь пхи ламаз хенахь олу ахь ла илахӀа. Дац и. 24 сахьти чохь хӀора ахь доьӀуш долу са деӀар метта баха дезаш ду ахь иза. Хьан вижар гӀаттар ду цу ла илахӀа иллаллахӀ царна хила дезаш. Хьан вижар кеппа а царна хьо муьлхачу агӀонна тӀе вижа везаш ву, хьо муьлха хан чохь вижа веза а, муьлха хан чохь вижа хьуна ца мега а, муьлха хан чохь вижча хьуна дика ду, суннат ду, ял хуьлуш ду, и дерриге а ахь юучуьнца а цхьаьна, ахь мел яа еза, муха яа еза, муьлха куьйгаца яа еза, яале хӀун ала деза, йиъна ваьлча хӀун ала деза, охьахаа веза я хьалагӀатта веза, молуш ерг цхьаьна, аса дерриге а хьолашкахь ду и ла илахӀа иллаллахӀ лело дезаш. Аса дерриге а хьолашкахь. Ткъа хьуна кӀирнах цкъа рузбане веачхьана ла илахӀа иллаллахӀ ву бохург кхочушдеш цкъа рузбане веачхьана чекхдолуш ду моьтту иза? Я дийнахь ахь деш долу пхи ламаз, пхи уза эли-кх ахь ла илахӀа иллаллахӀ, я пхи уза кхочушди-кх ахь, ас тӀехь дӀадоьдуш ду иза? Дац, валлахӀи! КаӀбан Делора дац, ас тӀехь чекхдолуш дац и ла илахӀа иллаллахӀ. И ас кепара долу ла илахӀа иллаллахӀ ахь чул а атта алалора Абу ЖахӀлаьрга. Иштта аьлчахьана долуш хилчам, ас тӀехь и чекхдолуш хилчам, иштта и кхочуш хуьлуш хилчам, ахь чул а атта алалора цаьрга иза, ахь чул а атта кхочушдийр дара цара иза. Ахь чул дика леладийр дара цара и ла илаха иллаллахӀ. Иштта доьрзуш и хилча. И ла илаха иллаллахӀ мелхо а, берриге а хьан дахаран некъ бу иза. Цу ялсамани чу хьо дӀакхаччалц, кху дуьнен чуьра ахь хьо араваллалц, кху дуьнен чуьра хьо каше виллалц, ахь дӀабахьа безаш некъ бу иза. ТӀаьххьара хьан са озочу хенахь и ла илаха иллаллахӀ ала гӀерташ хьо хила везаш. И ала хьо кхетам чохь вацахь, я дагадогӀучохь вацахь, уллерчо хьуна дагадаийта дезаш. Ахь ойла йой, и ла илаха иллаллахӀ муха дош ду? Хьо дуьнен чу ма веллина дӀадолало и ла илаха иллаллахӀ. И хьо дуьнен чу ма веллина, хьо хӀинца кхеташ воцучу хенахь, хьайца хӀун леладо хууш воцучу хенахь цхьаьна хьуна тӀехь кхочушдан дезаш и ла илаха иллаллахӀ. Хьуна цӀе тилларца, хьуна тӀера Ӏакъикъат дерца, хьан бага хурма хьакхарца, иштта хьо суннат варца кхидӀа а. И ду и ла илаха иллаллахӀ. И ла илаха иллаллахӀ дош дац, декъа аьлчахьана, баттехула схьа аьлчахьана долуш дош дац иза. Иза дӀакхехьа безаш некъ бу иза. И дара и Абу ТӀалибера дуьхьал бевлларг. ХӀокху 1000 дош а ма эр ду ахь ала бахахь. ХӀун хала ду? Ахь ала бахахь, 1000 дош а ма эр ду бохуш волчу, бохуш волчу Абу ТӀалиб, ла илаха иллаллахӀ алахь, къематдийнахь Делаца хьох дийца хӀума хир дара шен. Делаца Далла хьалха хьуна тӀехӀотта меттиг хир бара шен. Алахь и ла илаха иллаллахӀ. Пайхамар шега аьлча, и ма алахь шега. И доцург хьайна луъург алахь шега. 1000 дош эр ду ша ахь бохург. Ахь бохург дӀа эр ду ша. Хьуна луъург эр ду ша. ХӀинца хӀара вала метта вижжалц, и хьуна луъург деш схьавеана ву ша. Амма и цхьа дош и ала ма ала шега. КхидӀа хьайна луъург ала. Кхеташ вара Абу ТӀалиб цундела. Абу ТӀалиб, иштта цуьнан гондахь болу Абу ЖахӀлара, и кхидӀа мел болу керста наха цу ла илаха иллаллахӀах кхеташ бара уьш. Цундела царна хаьара и ла илаха иллаллахӀ шаьш аьлча, дагар доьхка аьлла пхьаьрс бехкина тай я, бӀаьрг ца хилийта аьлла беран тӀе уллуш болу сийна бӀаьрг я цӀе бехк чалг, уьш дерриге цу тайпа долу хӀуманаш дӀадаха деза шайн. ХӀунда аьлча дика а, вон дерриге цхьана АллахӀан карахь ду, кхин цхьанна карахь а дац. Тайно хӀума а ца до, сийна бӀаьрге а цхьа а хӀума ца дало, цӀе бехк чалго а карахь цхьа а хӀума дац, АллахӀ карахь ду ша мел дерг. ХӀаъ, хаьа, АллахӀ карахь ду, хӀорш бахьанаш ма дай, хьан боху хьоьга и бахьанаш ду? Хьан? Муьлха АллахӀ боху хьоьга, муьлха Дела? И хьан Дела муьлхарг ву вийцахь, хӀокху сан Дело боху соьга иштта алий. Ас вуьйцуш волу Дела, Мухьаммад шен пайхамар волу Дела АллахӀ вуй, цо ца боху иза. Я цо ваийтинчу Мухьаммада ца боху уьш бахьанаш ду. Ца боху цхьана а меттехь. Мелхо и цу тайпа долу хӀуманаш уьш Делаца, цу АллахӀаца накъост лацар ду. Ахьа цу АллахӀаца кхин цхьа Дела а, хӀара а ву сан Дела аьлла, хьан шолгӀа Дела хилар ду. И цу тайпа волу, цу тайпа долу ла илаха иллаллахӀ алалора Абу ЖахӀлага. Цу ла илаха иллаллахӀах лууш дерг и даций кхеташ ца алара цо иза. Иштта аьлча чекхдолуш даций иза хууш. Иштта аьлча и чекхдолуш даций хууш. Иштта аьлча и дӀадоьрзуш даций цу тӀехь, чекхдолуш даций иза кхеташ ца алара цара иза. И ла илаха иллаллахӀ аьлча, иштта кхидӀа да мел болу, хьан дахарехь, хьан дахарехь, хьан ден чохь, хьан 24 сахьтана юкъахь, хьан вижар-гӀаттар, ша мел долу хӀума хӀора боккхуш болу ког а цу ла илаха иллаллахӀаца нисбан безаш буй. Сан дӀавижар, сан гӀаттар, сан яар, малар, сан садеӀар, и ша мел долу хӀума цу ла илаха иллаллахӀаца нисдан дезаш дуй. Хьуна хаьий, садеӀа ца мегаш меттиг буй. Ахь чу оьзда долу са, ахь са доккхуш са чу уьзий-кх ахь, и чу оьзда долу са хьан юкъа аратоха йиш йоцуш меттиг буй хаьий хьуна? Цу ла илаха иллаллахӀо дихкина хьуна иштта хӀуманаш. Хьуна и дуьйца а хезна хир дац. Я хезна а хир ду, я массарна девзаш а ду иза. Делахь а, хӀун боху, хӀун боху, цу ла илаха иллаллахӀо бохуш дуй иза, цо тӀедожош дуй иза. Кхеташ вуй хьо цунах? Иштта дӀа некъ бу и ла илаха иллаллахӀ цундела. Хьан дахарехь, ахь деӀар са а цхьаьна, хьайн доьӀуш долу са а цхьаьна, цу ла илаха иллаллахӀаца ахь нисдан дезаш, цуьнца ахь хотта дезаш, хьан дахаран охьабиллина некъ бу иза, цу новкъа хьо водахь тӀаккха декъалалле хьо кхочур волуш, цу ялсаманин новкъахь хьо волуш тӀаккха, тӀаккха Дела реза хиларе хьо кхачаре сатийсам тӀаккха болуш долу ла илаха иллаллахӀ ду иза. И иштта долу ла илаха иллаллахӀ дара тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг а, и цу къемат дийнахь, къемат дийнахь цхьана лайне тептарш схьадеана, 99 тептар схьадохьур ду цо кху дуьнен чохь лелийна долу вон хӀуманаш дӀаяздина. ХӀора тептар бӀаьрго ма-лоццу дех дӀадолуш доккха тептар. Оццул даккхий долу тептарш схьа а деана, цуьнан терзан тӀедиллича, цхьа а дика дуй хьан, ХӀинца муха кеда дилла аьлла лайне хаьттича, дац шен. ДӀахьажал цу тептаршна тӀе тӀаккха. Сан малайкаша хьуна зулам диний, сан малайкаша ахьа бохург хьан хьуна тӀе харцо йийцина, ахь ца лелийнарг хьуна тӀеяздина меттиг буй, хьажал цу тептаршна тӀехь. Бац цхьа а, дерриге ша динарг ду, делахь тахана цхьаннена зулам дийр дац, тахана хьан цхьа дика ду тхоьгахь, аьлла АллахӀа, цуьнан цхьа жима кехат, цхьа жима кехат хьаладоккхур ду, тӀехь яздина ла илаха иллаллахӀ долуш. И кехат хьан гучудаьлча, хӀокху жимачу кехато хӀун дийр ду хӀоккхул даккхий тептаршна хьалха, цу АллахӀе цу лайно цецваьлла аьлча, АллахӀа и жима кехат вукху кеда диллича, и 99 тептар бӀаьрго ма-лоццу деха доккха долу и тептарш, уьш дерриге а хӀокхуьнан дукха дазалло и вукху кеда диллича, хӀокху кедахь дерш тӀема девлла ирх кхуьссур ду цо уьш. Оццул деза долуш, и ла илаха иллаллахӀ тӀеяздина долу жима кехат. МаьӀна доккха ду цуьнан. И ла илаха иллаллахӀ, эр ду АллахӀа, цуьнга кхочуш цуьнал деза цхьа а хӀума хила йиш йолуш а дац. Цу ла илаха иллаллахӀаца и вай буьйцу кхетамаца, цу ла илаха иллаллахӀаца чекхваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха кхин цхьа а хӀума цуьнца нислуш дан а дац. Амма и цу кхетамаца, цу ла илаха иллаллахӀ шен хьакъаца, шен чулацамаца ахь и аьлла дацахь, тӀаккха и ла илаха иллаллахӀ аьлча я пайде а дац. И цу тайпа долу ла илаха иллаллахӀ Абу ЖахӀлаьрга а алалора. АллахӀа цу ла илаха иллаллахӀах кхетар лойла вайна, цу ла илаха иллаллахӀ тӀехь дахар, цу тӀехь далар, цу тӀехь гӀовттар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.